Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьйра ламазан суннат дай деш хилли аьлла, доца деш хилли аьлла. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Хьафсатца хьадийцина долу хьадисехь, Дела реза хуьлийла цунна, иза Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана ю. Цо боху: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا سكت المؤذن من الأذان لصلاة الصبح وبدأ الصبح ركعتين خفيفتين قبل أن تقوم الصلاة. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллама, молла кхайкхина валарца а, дай а, Ӏуьйра ламазан хьалха ши ракаӀат суннат ламаз деш хилла. Иштта, и ши ракаӀат суннат ламаз, Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, кхечанхьа хьахийна ду: ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. Ӏуьйра ламазан хьалха долу ши ракаӀат суннат ламаз, иза гӀоле ма ду дуьненал а, цу чохь мел долчу хӀуманал а. Оццул чӀогӀа деза лерина ду суннат Ӏуьйра ламазан. Ӏуьйра ламазан суннат Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏаддуьтуш ца хилла, я цӀахь волуш а, я ша сафарехь волуш а. Доцца аьлча, Ӏуьйра ламазан суннат иза дай деш ду, тӀаккха атта деш ду, цхьа дехий ца до, иштта, амма сурат деша мегар ду, масала, Къулху доьшийла ахьа, Къул аӀузу би раббил фалакъ доьшийла ахьа, цхьацца ракаӀат чохь. Амма дах ца до, иза дай до, атта до, кхечу суннаташел а. ВаллахӀу аӀлам.